Мұғалім болу бәрінен де қиын. Өйткені ол адам тағдырына жауапты тұлға. Ведь учитель живет успехами учеников. Всем известно, что учительское счастье слагается из ученических побед. Ұстаз ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беріп, жақсы қасиеттерді бойына тартып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беріп. Мен ойымша мұғалім болу тәуекел етумен бірдей. Себебі оқушыға деген жауапкершілік тек мектеп қабырғасында емес, сонымен қатар өмір бойы мойныңда қалады. Ұстаз ол ұлы есім. Ұстаз болу өз уақытыңды аяма, өзгенің уақытын аяла. Мен мұғаліммін. Мұғалім болу тәуекел етумен бірдей. Себебі оқушыға деген жауапкершілік тек мектеп қабырғасында емес, сонымен қатар өмір бойы мойныңда қалады. Қоңырау не болды соншама? Ұстаз ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беру. Мен мұғаліммін.